Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕны, маскӕтӕ ӕнӕмӕнг дарыны фӕтк йӕ тыхы кӕй ис, уый. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд фӕткӕвӕрд ис, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты. Санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц бӕрнон кусджытӕ. Маршрутон такситы шофыртӕн сӕ фылдӕр дарынц маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ, хӕдтулгӕтӕ мидӕгӕй дезинфекци кӕнынц. Алы бон дӕр цӕуынц сӕрмагонд медицинон ӕркаст. Ӕрмӕст уый фӕстӕ сын ис куыстмӕ рацӕуыны бар. Хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй пайда кӕнын шофыртӕ курынц бӕлцӕттӕй дӕр. Сывӕрӕсон бацӕуӕм дохтырмӕ, дохтыр нӕ басгары, нӕ тӕвд нӕ сбары, нӕ давлени нӕ сбары. Кӕд давлени бӕрзонд у, уӕд нын хос ратты. Стӕй ургӕ рацӕуӕм ӕмӕ нӕ кусӕм. Мӕнӕ бон ӕвӕццӕгӕн ныртӕккӕ проверкӕ кӕнынц. Фӕндагыл дӕр, пассажирты дӕр, нетты. Мӕнӕ бон цы уый кӕнӕм, куыд нын дзурынц, афтӕ дзы кӕнӕм. Фсӕрмы кӕнынц цӕмӕйдӕр. Мах цӕмӕй ирон адӕм, ма фсӕрмы кӕнут. Бакӕнут уыцы маскӕтӕ, куы нын дзурынц, афтӕ кӕнӕм, стӕй уый фӕстӕ бӕрӕг уыдзӕни, ӕххуыс кӕнын, не ххуыс кӕны. Бӕлцӕттӕ ласӕг компаниты минӕвӕрттӕй маскӕтӕ ӕнӕмӕнг дарыны фӕтк чи не ххӕст кӕны, уыдон ӕфхӕрынц административон ӕгъдауӕй. Иварты бӕрц у 500 000 сомы онг, кӕнӕ та йын йӕ куыст ӕрлӕууын кӕндзысты 90 бонмӕ. Бӕлцӕттӕ дӕр афтӕ, уыдон ивар кӕнынц иу минӕй 30 000 сомы онг. Фӕткӕвӕрдмӕ кӕсы Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрад дӕр. К сожалению, нарушителей немало. На сегодняшний день сотрудниками Министерства промышленности и транспорта Республики Северная Осетия Алания составлено и направлено в суд свыше 100 административных материалов. Призываем граждан соблюдать масочный режим в общественном транспорте и не подвергать опасности себя и окружающих.